Wendy, ti yw cadeirydd Sioe Cwmsychpant heddi? Ie. Shwt ddwrnod ych chi wedi cael? Wel, ni wedi cael ddiwrnod ffantastig o gwir. Mae tywydd wedi dala i ni. Wrth lwc, diolch yn fawr, a ffantastig hwnna. A shwt mae'r entries wedi bod? Mae'r entries wedi bod yn eitha... Wel, maen nhw'n very good, anyway. Mae'r babell mae'n llawn lenni to, a ni'n lwcus iawn o gefnogaeth y bobl lleol ni'n cael bob blwyddyn. Am sio bentre, mae lot o wahanol cystadlaethau ydych chi o'r cyffyle, i'r Defaid, i'r hen beiriannau. Ie, Treialon Defaid, i'r coginio, i'r crefft, mae bach o bopeth yma. Rhywbeth at pawb fi'n credu, chmod? I fe bobl lleol yn unig sy'n cystadlu? Na, allai bod nhw'n lleol i gyd. Chos mae y dyn y ffyn fyna nawr, mae fe'n lan o Carway bob blwyddyn chwarae teg o fe. Mae fe'n lan i cymnogi ni bob blwyddyn os beth 7 mlynedd bellach. Mae bobl yn dod Aberaeron, Llanbed, plus bobl lleol o fe. Ni yn ffodus iawn o bobl lleol sy'n fodlon mynd ati i gwca a gwynio bob blwyddyn. A chi'n codi lot o arian hefyd? Ydyn, ni'n codi rownd y 4,000 bob blwyddyn o dyn. Beiciau Gwad Cymru sy'n ei chael ei lenni? Beiciau Gwad, ie. Faint i chi wedi codi dros y blynydde? Ni wedi casglu dros 140,000 erbyn hyn. Mae sioe wedi bod ar safle hyn o'r sbyty 20 mlynedd, a fi'n credu bod y sioe yn rhedeg ers tynnu am 40 fi'n credu yn erbyn hyn. So ydych chi'n cael pawb ynghyd i wirfoddoli, achos mae tîm da i gael chi yma? Mae tîm da sy'n fodlon wneud unrhyw beth yma, i fod yn hollol onest. Holi unwaith, mae wedi wneud, a falle ddim eisiau holi unwaith. Mae wedi wneud cyn bod chi'n holi. A wedyn, heno nawr, mae'n noson anghyffredin, ynddo fi? Da ni'n noson o, mae niwsion yn canu'r plant nawr yn gynnar, a wedyn o fan i mlaen, mae taclo'r tasgau ni'n galw e. Felly bob blwyddyn, ni'n trial newid bach o ge, so len ni, da ni rhywun yn cyneifo, mae'r person arall yn goffod troi'r machine. Mae'n arall wedyn yn goffod wneud rhyw neidio'r rhwysw step lenni, a dono paint wrth gwrs. A maen nhw'n gwybod hynny o flaen llaw? Maen nhw'n gwybod am ydy'r cyneifo bits bach, ond sy'n popeth yn cael ei ddargelu. O, na fe. Rhaid gadwedd mynd i'r agor a gwybod bod ti'n mynd i ymarfer dono'r paint. Ie, wel ie. Mae bach o gysyliaeth yn to fi o'r ferch i gael. Diolch yn fawr i ti. Diolch yn fawr iawn.